The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlazing ni 24, kum 2024 Inrinni a ni a. Chanchinthar a puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Manipur SoO group hai le an inremna sawrkar thlungpui chun a ennawn. Assam sawrkarin district palia Meitei ṭawng Associate Official Language-a hmang a tum. Mizoram chun raltlanhai enkawlna ding sawrkar thlungpuia inthawk cheng vaibelsie 8 a dawng ta. National Day hmasa tak chu zani khan ram pumpuia hmang a nih. Democratic Alliance Convention-a Pi Kamala Harris chu US President inchu dinga nemnghet a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Union Ministry of Home Affairs chun Manipur tlangram helpawlhai le an inremna thuthlung ṭhenkhat ennawnna a nei. Kum 2008 khan tlangram helpawl, Manipur sawrkar le sawrkar thlungpuihai pathum chun inremna thuthlung an lo ziek a. Tulai hnai hin Meitei pawl ṭhenkhatin phairam hnai tienga designated camp siema umhai sawn hmang dinga ngenna an siem le inzawmin sawrkar thlungpui chun tlangram helpawlhai inkulna designated camp hai chu tlangram hmun pilril lemna tienga sawn dingin rawtna a siem ta a nih. Hi thu hi Manipur Chief Minister N Biren Singh ṭhang lova Pu Amit Shah rawia Thlado ni 17-a Manipur sawrkar thawktu lienhaiin inkhawm an nei huna khawm an lo hril tlang ta a nih. Manipur Chief Minister chun SoO group hai le inremna thuthlung zieka um khawm chu sukbo a nuom leiin SoO pact keisei chungchanga Ministry-in Thlavul ni 29-a inkhawm a ko a khawm khan Manipur sawrkar chun palai a tir nuom naw a. Thlazing ni 19-a inthawk khan tlangram helpawl palaihai le AK Mishra, Advisor, North East Ministry and Intelligence Bureau kara chau voi thum inbiekna a lo um ta a nih. Thulaknain a tarlang dana chun tlangram helpawlhaia hin cadre 2200 umin designated camp 14 hai a um a nih. Manipur buoina a sosang hma khan SoO group hai intelkhawmna United People's Front, UPF le Kuki National Organization, KNO chun tlangmihai ta dinga Territorial Council an ngitna le inzawmin sawrkar thlungpui an lo inbiekpui ta hlak a. Buoina a hung sosang hnung khan Territorial Council lo ngit chu inrelbawl hran tiin an thlak danglam nawk ta a nih. Chief of the Army Staff, COAS, General Upendra Dwivedi chu Thlado ni 30-a General Manoj Pande kuta inthawk mawphurna a lak hnunga a voi khatna dingin tharum thawnain a sukhmelhem Manipur-a inzin a tih. COAS thar General Upendra Dwivedi hi ni 2 sung cham dinga inzin ding a nih. Hi sung hin Manipur State sunga venghimna fepui a ni danhai endik a ta, Thlazing ni 23-a inthawk hin Manipur-a lut ding a nih. India rama sipai hotu lu tak hin Army Ground Commander hai khawm inhmupui a tih. Sipai pawl dang hotu lienhai khawm an hmupui ngei beisei a nih. Nikum Thlaphur ni 3-a Manipur buoina a sosang hnung, tu chen hin Manipur ngirhmun chu a la derthawng zing a, tharum thawna khukhir tumin Assam Rifles, CRPF le Manipur Police haiin hma an lak zing a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh rawlkhum audio clip ni ngeia an hril hung put ruk chungchanga Manipur Pradesh Congress Committee lu tak Keisham Meghachandra chun BJP MLA le minister hai chu a mawphurtu an nih tiin an tum. Liem ta Ningani khan ram pum huopa Congress haiin Adani le inzawmna nei tia SEBI chief bang dinga an nawrna le inzawmin Meghachandra chun thuthar lakhawmtuhai bula CM rawl a ruka lo khumna chu thuruk tak tak a ni thu le iengtina hung put ruk thei lam a ni ti thuhai a hril a nih. Hi hun hin Manipur Congress ṭhuoitu chun Congress mi le sahai chu inrawlna an nei naw thu le a mawphurtu chu BJP mi le sa bawk an ni ding thu a hril a nih. Manipur buoi inṭanna chu ama N Biren Singh-a inthawk ni anga a hrilna audio clip chu tulai hnai hin social media tieng an dar nasa ta hle a. Tlangmi MLA 10 hai khawmin N Biren Singh a audio ni anga hung indar hi Manipur tharum thawna suitu Judicial Commission hai suisa dingin ngenna a siem a nih. Hieng lai zing hin Manipur sawrkar chu audio clip hi indik naw taka Biren Singh-in tumna a ni thu hrilin Manipur buoina sukre dinga hmalakna sukchai sawt tumnaa hieng thil hi a hung suok niin a hril a nih. Manipur Police hai chun hi clip hung suokna hriet tumin dapna sin an thaw ṭan ta niin thulakna chun a tarlang. Manipur buoina fe meka tlangmihaiin kodan chungchanga Thanlon bieltu MLA le Churachandpur bieltu MLA hai pahni chun Zomi ṭhangnuona tlangmi pawlpuiin kona hrim hrim an pawm thei naw ding thu an hril a nih. Thanlon bieltu MLA Pu Vungzakin Valte le Churachandpur MLA Pu LM Khaute hai pahni chun zani thusuok hran ve ve siemin hieng thu hi an hril a nih. Pu Vungzakin chun Kuki Zo ti chauva inkona chu a biel sung hnam hran hran haiin a huop zau tawk naw nia an ngai thu hi Kuki Zo ti chauva inkona chu inchimralna anga an ngai thu a hril a. A mimal ngaituona fim tak hmangin mimal le pawlpui thil inzana ṭhangnuona chu thlawpin a pawm thei naw thu a hril a nih. Pu LM Khaute khawmin chanchinbu le social media haia tlangmihai a pawlpui anga hrilna dinga Zomi ṭhangnuona chu a pawm thei naw thu a hril a. Hieng MLA pahnihai hin tlangmi pumpui hrilna dinga Kuki Zomi Hmar hmang ni sien an ti lem thu an hril a nih. Hienghai hma hin Tipaimukh bieltu MLA Pu Ngursanglur Sanate khawmin Hmar ṭhangnuona chu a pawm thei naw thu le Manipur buoina fe meka tlangmihai a pawlpuia inkona dinga Kuki Zomi Hmar chu a ṭhang hmun a la ni zing thu thusuok siemin a lo puong ta bawk a nih. Evangelical Free Church of India, EFCI kohran rorelna insang tak dawttu Executive Council vawi 111-na chu Thlazing ni 21-a inthoka ni 22, 2024 sung khan EFCI Evangelical Mission Centre cum Guest House, Pilangkata, Meghalaya tlung taka nei a nih. North East India State panga le Northern India inthokin roreltu palai mi 81 an ṭhang thei a, fe remchang thei lo mi pariet an um bawk. Hi Mid-Year Executive Council hi Moderator Reverend Rohminglien Pakhungte keihruoina hnuoia nei a ni a. Council Secretary chu Reverend Jesael Neitham a nih. Agenda luthaia inthokin resolution 31 lak a ni a. Chuonghai laia chun EFCI Constitution Amendment zo fel mek, Church Establishment Fund duong thar, The Evangelical Study Bible buotsai ding, Nilaizan subject le kohran calendar le ni poimaw hmang danhai thlir nawn, Wales rama deputation-a rongbawltu tirhai bakah Pastoral le Assembly Finance Committee thuluthai chu agenda hril tlanghai laia mi niin, Council nawka la hril zawm dinga tihai khawm a ṭhang sa a nih. EFCI kohran rorelna insang tak General Assembly vawi 52-na le Executive Council vawi 112-nahai chu kum thar March ni 4-a inthoka ni 9, 2025 sung hin Shillong, Meghalaya Presbytery mikhuolna hnuoia nei a ni ding. Liem ta Thlazing ni 20-a inthok khan Saidan EFCI biekina siemtharna camp nei a nih. Thlazing ni 24 chen aw ding siemtharna camp-a hin Reverend Lalrohlu Purulte chu speaker a nih. Siemtharna camp-a hin puitling ngot 30, pasal 20 le nuhmei 10 an lut a nih. Chanchin buotsai a ni chena hin campers-haiin thlarau malsawmna dongin hlawtling takin program an hmang mek. Liem ta Ningani khan Assam sawrkar chun Assam Barak Valley huom sunga district pathum Cachar, Hailakandi le Karimganj hai bakah Hojai district-a hai Meitei ṭawng Manipuri chu Associate Official Language-a hmang dingin rawtna a siem. Parliamentary Affairs Minister Pijush Hazarika chun rorelna inpui Assembly-a Assam Official Language Amendment Bill 2024 chu a put lut. Bill hriltlangna-a Sarma chun Barak Valley bakah state sung hmun iemani zata Meitei ṭawng hmang an um leiin an ṭawng chu sawrkarin dan ang taka hrepui dingin hun sawt taka inthok an lo ngen a ni tak thu a hril. Zani laia Assam sawrkarin a puong danin kum 1071 le 2014 inkar sung ramdang mi foreigners 47,900 chuong man dawk niin anni laia 43% neka tam chu Hindu sakhuo zui an nih. Assembly-a AGP MLA Panokan Barua indonna ziek ngeia Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in a donna a chun, kum 43 liem ta sungin Foreigners Tribunal-in mi 47,928 hai chu ramdang mi niin a puong ti a tarlang a. Annihai laia 27,309 hai chu Muslim niin Hindu 2,613 umin midang paruk hai chu sakhuo dang zui an nih. Sarma-in a hril pei danin Cachar district-a ramdang mi man dawk tam takin mi 10,152 tlingin anni laia mi 8,139 chu Hindu niin midang 2013 chu Muslim an nih. Vawkpul hri chi khat African Swine Fever, ASF leiin Mizoramah vawk thi le rawt an ṭhahnem ta hle. Animal Husbandry and Veterinary Department-in chik danin kum 2018-a inthawk nikum 2023 chen khan Mizoramah ASF leiin vawk 47,351 an thi ta a, 25,234 rawt an ni ta bawk. Hi sung vek hin vawk neitu mi 2488 hai kuoma zangna dawmna pek an ni ta. Tukum bika Thlazing ni 15 chen khan ASF leia vawk thi 9866 an um ta a. Hi sung vek hin vawk 11,777 rawt ni tain, tukum sunga vawk thi neituhai ruok chu sawrkarin zangna dawmna sum pek a la nei hri nawh. Buoina leia Myanmar, Manipur le Bangladesh-a inthawk Zo hnathlak mi 43,000 chuonghan an sahimna ding zawnga Mizoram an bel le annihai lo sawmdawlna dingin tu chena sawrkar thlungpuia inthawk Mizoramin cheng vaibelsie riet a dawng ta. Ni khat laia rorelna inpui Assembly-a MNF member Ramthanmawia inzawna a siem Home Minister K Sapdanga in a dawnna chun sum vaibelsie riet dawnga umhai laia cheng vaibelsie thum chu MNF sawrkar hun laia dawng niin tuta ZPM sawrkar a ngira inthawk cheng vaibelsie nga dawng belsa a nih. A hril pei danin sawrkar thlungpuia inthawk hin sum hmu hmasakhai hi raltlanhai chengna ding, refugee camp bawlna, nitin mamaw tawmtawmhai inchawkna ding le Myanmar-a inthawka hung raltlanhai dan le dun buoipuina legal assistance-a hmang niin sum la um pohai hi sahimna zawnga Mizoram beltuhai sawmdawlna-a hmang ning a tih. Sawrkarin chik danin Myanmar mi mani sahimna ding zawnga Mizoram tlan lut mi 33,724 um mekin Manipur-a inthawk Mizoram bel mi 7999 an um mek bawk a. A dang po mi 2014 hai chu Bangladesh-a inthawk Mizoram tlan lut niin a tlangpuiin Bawm hnam an nih. Mizo Zirlai Pawl MZP Headquarters Lunglei-in ṭhungkhawm zani ta neia chun Chakma hai pu tieng suok an khap chu tu ngirhmuna hlip hri phawt ni sien ti an rel a. Inkhawma hin tuta thla ni 17-a Mausen le Tlawng inkara sumdawngtuhai lo sumtu Chakma panga hai lung ina khum an ni ta bakah tuta thla vek ni 19-a Bora Pansuria Mizo Police hai chunga kutthlaktuhai suina nei meka thubuoi ziek lut a ni ta bawk. Hi baka hin magisterial inquiry indin a ni ta leiin Chakma hai pu tieng suok khap chu zani Zirtawpni dar 4-a inthawk suktawp dingin an rel a. Thuneituhai hmalakna chu enzui pei dingin an rel sa bawk. Khawthlang Tuipui Group YMA le MZP Sub Headquarters Tlabung ṭhuoituhai khawmin Chakma hai pu tieng suok ding an khap chu Lunglei DC ngenna angin hlip an remti ve nghal bawk a nih. Mizoram Kolasib District-a inlirthei neitu intelkhawm pawl han district sunga inlirthei tlan an khap chu lampui enkawltuhan an rawtna an pawm pek ta leiin zani Zirtawpnia inthawk khan hlip a ni ta. DC Conference Hall Kolasib-a Kolasib DC Pu Robert C Lalhmangaia keihruoina hnuoia sawrkar hotuhai, lampui enkawltuhai le inlirthei neituhai zani khan inkhawmin inlirthei neituhai chun Kolasib District huom sunga Mizoram chakkhai lakna lampui NHD 3, PWD enkawl Bairabi to Zero Point, Bilkhawthlir to Kolasib le Kawnpui to Khamrang chu zani ta inthawk tiemin thla khat sungin lampui ṭhat nawnahai lai siem ṭha a, pangngai taka inlawn thei dinga siem ṭha ding ti rawtna an siem a nih. Hi baka hin Kolasib District huom sunga Mizoram chakkhai lakna lampui NHIDCL enkawl Sethon RTP Workshop lampui sietna lai le Kawnpui Quarry lampui sietna lai hai chu an lo intiem ta sa angin zani ta inthawk tiemin ni 15 sungin an siem ṭhat hman ngei ding a nih ti le hieng hmalakna dinghai hi Kolasib DC in a hlawtling ngei theina dingin theitawp suoin hma a lak zui nghal ding tihai an rawt a. An rawtna hi pawm pek an ni leiin lampui an dang hi suktawp nghal a nih. Asia khawmuolpuia football tournament upa tak Durand Cup semi-final inkhelna ding hmun Shillong-a sawn a nih. Inkhel ni ding semi-final hi zing Pathienni a ding ti ni sien la khawm Durand Cup Organising Committee chun a ni sawnin North East United FC le Shillong Lajong FC han hung tlung ding Thlazing ni 26 Thawṭanni zantieng dar 5 le a chanve hin JN Stadium Shillong-a inkhel an tih. Quarter final inkhela khan North East United FC le Shillong Lajong FC han an khingpui ve ve mawi takin an hne el bakah anni ṭantu fans hai an tamin inkhel an suk ropuiin an suk phur em leiin a ṭantu fans hai ngaituona leiin semi final hi Shillong-a inkhel a ni ding ti Durand Cup Organizing Committee thusuok chun a tarlang a. Hieng lai zingin semi final-a Shillong Lajong FC in hratna a chang a ni chun ri ruong siema um angin final hi Kolkata inkhel ning a tih. National Space Day hmasa tak chu zani Zirtawpni khan India ram pumpuia hmang a nih. A lawmna pui tak hi Bharat Mandapam, New Delhi-a nei niin President Droupadi Murmu chun upin thuhrilna hun a nei. Nikum Thlazing ni 23 khan India chu thla leilunga ṭum thei ram laia a palina niin khawthlang tieng polar biel chena a hmasa tak a la ni bawk a nih. Hi hlawtlingna ropui tak hriet zingna dingin Thlazing ni 23 chu National Space Day-a puong a nih. Tukum hi thupuia thlapa leilung sir le them zing pumin mihriem hringnun them, Touching Lives While Touching the Moon, India Space Saga hmang niin van boruok le vantieng chanchin inchukna le hmasawnna in khawtlang le tulai thiemna hran hrana nghawng inthuk tak a nei dan hai ur lema hril niin hi ni puol hin President chun Robotic Challenge le Bharatiya Antariksh Hackathon-a hrat hai chawimawina an hlan a nih. Lok Sabha inthlang nuhnung taka a party hrat filawrpui ta naw sienlakhawm India Prime Minister ni ta po laia tuta Prime Minister ni lai Prime Minister Narendra Modi chu ngainatu le dittu an la tam tak a. Mipui ngaidan hi Mood of the Nation survey dungzuia inkhi niin ngaidan petu mi 51% hai chun India-in Prime Minister a nei ta po lai Narendra Modi hi a tlinin a ṭha an la ti tak a. Amiruokchu a sawrkar sinthaw le a fepui dan ṭha titu ruok chu pung nekin kiem tieng an pan pei. Tukum Thlavul thlaa Mood of the Nation survey-in Prime Minister Modi sawrkar sinthaw dana mipui lung a awi am ti ngaidan a laknaa ngaidan petu 60.5% han ṭha an ti lai. Tuta thla Thlazing thlaa ngaidan lak khawma ruok chun ngaidan petu 58.6% chauin ṭha ti tain Thlavul thla le tekhi chun point 2 laiin a tla hnuoi a nih. Thlazing 2024-a report siem India Today's Mood of the Nation hi CVoter hai buotsai niin Thlamur ni 15 le Thlazing ni 10, 2024 inkar sung khan Lok Sabha biel 543 sunga mipui 500,591 hai ngaidan lain report hi a siem a nih. Jammu and Kashmir sung Jammu biela thla iemani zata inthok ta khan helpawl hai an hung intau leiin anni hai doa tukdawltu dingin sawrkar chun Pir Panjal tlangdung a bik takin sim tieng panga sipai lak dawka lo um ta chu tirkir nawk a tum. Hieng sipai duty ding hai sin laia lien tak ding chu helpawl hai hnung le hma sui zuia do chimit ding le an inkulna hai suksieta man thei thei man khawm vawng tum an nih. Jammu biela hin kum dang nek takin tukum helpawl an che nasa hle a. Anni hai dotu dingin kha hma deu khan sipai battalion 10 zet tirlut an lo ni ta bawk. Hieng ramhnuoi mi hai hi training ṭha tak tak le ralthuom ṭha tak tak nei niin Pakistan mi deu vawng ni dinga ring an nih. Rorelna inpui Lok Sabha sel kaltu tieng hotu lu tak, Leader of Opposition a nina le India Bloc ṭhuoitu a nina angin Rahul Gandhi ngainatu mipui lai an pung pei ti Mood of the Nation survey chun a tarlang a. Tukum Thlavul thlaa Mood of the Nation survey-in mipui ngaidan a lak khawmnaa ngaidan petu 21%-in Rahul Gandhi chu ram ṭhuoitu dingin an dit a. Tuta thla mipui ngaidan lak nawk a ni huna ngaidan petu 32%-in ram ṭhuoitu dingin an dit tak thu an hril a. Leader of Opposition sin a hne le hne naw ngaidan lakna khawm ngaidan petu 24% han a sin a hne hle ti an hril a nih. 27% han a sin a thaw ṭha tawkin an hriet a. 19% han an lung a awi thu hrilin ngaidan petu 24% han a sin a hne naw tiin an hril ve thung a nih. Democratic Party mi le sahaiin ni li sung inkhawmpui lien National Democratic Convention an neina ah tukum US President inthlanga an candidate ding an sukfel thei ta a. US Vice President ni lai Pi Kamala Harris chu US President inchu dingin an lo thlang fel ta. Zani khan Vice President Kamala khom hin party mi le sahaiin US President inchu dinga an dan de chu a pawm thu a puong a. Thlaphal 2024 khin US President hlui le Republican candidate Donald Trump le an inkhing ding a nih. Pi Kamala in Chicago United Center hmuna mipui hmaa inthlang hmasawn ding anga ruot a nina a pawm thu a puong hun hin America mipui keikhawmtu President a ni ding thu le America hun hma tieng a dinga nasa taka a bei ding thu a hril a. Inthlangna a hmang hin khakna, inengtona le inlak hrannahai chu fe pelna hun ṭha tak a hung inher suok thei ding niin a hril a nih. Party, pawl le mimal ang zawng ni lova America mi nina anga hma tieng panna hun remchang ṭha tak a ni ding tiin a hril bawk a. Pi Kamala hin an khingpui ding Trump a chungchang khom hrilin Donald Trump chu ram hmasawnna ding ngaituo lovin an tum a nih. Le, khanghai po kha voituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.